Venga, Noa, Noa, tira. Vencedor, César García, seguido de David Arroyo, atletas del Gijón Atletismo.